Кӕй нӕ фӕндыд йӕ аивдзинад, уыимӕ видеокамерӕйы цӕст дӕр иннӕрдӕм аздӕхта. Гугкайы-фырты номыл ӕмӕ Мӕскуыйаг уынгты тигъыл зӕххы бынты ахизӕнмӕ нырма ӕрӕджы базылдысты. Саив ӕй кодтой кӕдӕй-уӕдӕй, фӕлӕ йӕм фӕстӕдӕр къулбадджытӕ куы базылдысты, уӕд дзы хорзӕй ницы равдыстой. Йӕ къултӕ йын ныкъӕдзтӕ кодтой, къахӕй дӕр ма сын сыл балӕууыдысты. Цалынмӕ видеокамерӕйӕ сӕ маст истой, уӕдмӕ сын уый сӕ хуызтӕ фелвӕста. Къулбадджытӕ байрӕджы кодтой. Цӕмӕн афтӕ зӕгъӕм, уый ныртӕккӕ бамбардзыстут. Гугкайы фырты номыл ӕмӕ мӕскуыйаг уынгтӕ кӕм баиу вӕййынц, уым цалдӕр мӕйы размӕ сцалцӕг кодтой зӕххы бынты ахизӕн. Ныртӕккӕ йӕм куы бакӕсай, уӕд ӕй нӕ раиртасдзынӕ, ӕрӕджы йӕ рацарӕзтой ӕви дзӕвгар рӕстӕджы размӕ. Къултыл ма дзы суанг адӕймаджы къахы фӕдтӕ дӕр фендзынӕ. Цӕмӕн сӕм хъуыдис хилын, Хуыцау йӕ зонӕг. Видеоцӕстдарды системӕ цы компани сӕвӕрдта, уыдоны бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ дзы мӕй размӕ ахӕм митӕ нӕ уыд. Къултӕ уыдысты сыгъдӕг, фӕлӕ сӕм чи фӕлӕудзӕн? Ноябры ӕртӕ знаггадгӕнӕджы ӕртыдтой къулыл цы камерӕ фидаргонд уыд, уый. Дыууӕ та дзы иннӕрдӕм азылдтой, цӕмӕй сӕ ӕвӕццӕгӕн мачи фена. Зӕххы бынты ахизӕныл къулбадджытӕ куы нӕма фембӕлдысты, уӕд цӕхӕртӕ калдта. Уыдис дзы ӕфсӕндуӕрттӕ, къултӕ керамогранитӕй аивгонд, бындуронӕй дзы баивтой электрон тыхы системӕ. Уӕдӕ йӕм горӕты цӕрджытӕ дӕр рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ног ахизӕныл фистӕгцӕуджытӕн сӕ цин бирӕ нӕ хаста. Я только на Новый год приехала, но мне сказали, что здесь было красиво. И что случилось? Ну что случилось? Воспитание! Вот и все. Родители виноваты. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы знаггадгӕнджытимӕ куыд тох кӕной, уый нал зонынц. Молодежь наша вот так относится. Паддзахадон исбоныл фӕсивӕд ӕппындӕр нӕ ауӕрды. Цы нӕм ис, уымӕн аргъ нӕ кӕнӕм. Ӕнахъом фӕсивӕд дарддӕр дӕр знаггад куы кӕной, уӕд сыл араздзыстӕм административон хуызы акттӕ. Ныййарджытӕн сӕ байзӕддӕгты митӕ иучысыл сӕ дзыппытӕ куы раафтид кӕной, уӕд сӕм хуыздӕр кӕсдзысты. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы знаггадгӕнджытӕ агурынц хи тыхтӕй. Горӕты исбонӕн зиан ӕрхастой дӕсгай мин сомты аргъ. Ӕвзонг ӕнаккӕгтӕ дзуапп дӕтдзысты сӕ ӕнӕпълан митӕн. Брытъиаты Феликс, Галина Григорян, Гаглойты Сергей, Сороты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.